Komai, komai, mi nomber ta Camilo Bastidas, mi ta studiante di jazz na Arnhem, na Artes, y mi ta bay studeer e dia 20 di juni aki na Stadstheater Musis. Spera di wak binan, elegancia con sabor. Camilo, konta nos. Si señor. Bo ta aki te na Arnhem haciendo un estudio basta unico pa un hoben di bo edad y cu tambe a bin for di Aruba. Konta nos mas di esaki. Oye man, esaki ta mi a mi a crece mi a crece na Colombia, mi a biba nuebe aña, despues mi a muda cu mi mayornan bay Aruba. Y nan ta unda den den mi hubentud mi a mi a sera conoci cu muziek, sera conoci cu guitara, cu cantamento, mi a descubri cu mi tin un pasion p'esey. Mi tata cantando na iglesia y despues ta te cu te cu mi a tende un cantica, mi a tende un saxofon adentro, mi ta mane esey ta sona hopi nice, hopi hopi nice. Anto mi a bisa mi mayornan. Tocante di e zonido e di saxofon, anto na dado momento m'a djis pa haña un saxofon di regalo di mi mayornan y y m'a m'a cuminsa siña mi mes riba riba youtube a cuminsa wak con e con nan ta traha struggle masha hopi mes pasobra mi no ta sa con e saxofon ta traha con e dedenan con bo bo biento mester bay pa bo saca zonido überhaupt di e saxofon. Y ya, te cu m'a gusta asina hopi cu m'a dicidi, m'a dicidi di volg, volg muziek, volg full 100% mi pasion pa awoki tambe ta un carera, dus mi mi full time trabao y y m'a end up kina na Hulanda, na Arnhem. E no tabata facil si pa drenta un scol aki cu e saxofon? No, no, e no tabata facil at all, pasobra manera m'a bisa awor mi no mi no haya hopi les di muziek. Dus mi a mi a siña mi mes anto mi a hasi audition pa pa drenta e skol ki i mi no make it e prome biaha pasobra mi tabata lack hopi knowledge di di muziek te ku despues nan a motiva mi nan ta manda Camilo bo sa e challenge ki ta hopi nice pero nos ta bai duna bo un otro chance un otro chance anto ora mi a bai kore bai di biaha mi a konta bo ora si ka Chris Cross mi ta manda ey yuda mi please Chris. Anto el a duna mi par di lesnan di di muziek theorie, anto anto i nan m'a make it e di dos chance. I kon kon ta ku e skol mes? Unda bo ta studiando i e ambiente ku tin na e skol ei? E ta un skol ku tin mas hende di nos islanan? Lastimosamente no. Lastimosamente e skol e skol den studiantenan no tin no tin hende di nos islanan. Mi ta mi ta un di e uniko antiyanonan. Anto pero tin e ta un skol hopi internashonal e studi ta na ingles. Kumida haya hopi nice pasobra ora mi a kuminsá mi studi ku hendenan for di Alemania, for di Korea, for di Grecia, Estonia, Noem het maar op, anto ta hendenan ku den tur e transkurso di añanan aki a bira manera famia pa mi, pasobra ya skol ta mi di dos kas, so mi ta añanan ku nan tur ora, toka ku nan, studia ku nan. Dus e e e vibe na skol ta hopi hopi warm, hopi welcoming, no ta hopi kompetitivo ku por tin su ups and downs di esei. Pero pero e e ta un e ta un ambiente super super. Naturalmente, e hecho cu bo a scoge musica no tabata sigur algo facil, bo tin kisas duda cu si esaki ta algo cu bo bay te Hulanda pa persigui un carera asina aki y vooral cu e momento bisa cu no tin mucho know-how, pero toch bo a durf di sigui un pasion. Si, no, mane, ja, mi mama cu por wak e koki por sa cu e tabata un di mi last choice, un di mi ultimo opcion, pasobra mi semper kier bira veterinario, pesey tambe mi a bay colegio, mi actually tambe bay VWO, despues mi no make it door di wiskunde, pero mi a baha bay HAVO. Pero toch mi tabata, mi semper kier bay e richting ey. Anto m'a aplica pa cierto school pa hasi HBO kinan mane toegepaste biologie, anto despues bay veterinaria. So esey tabata mi prome opcion, anto despues den mane optie A, B, C, mane D aya banda nan, mi di ok, na mi purba hasi un auditie. Anto si mi haye, mi ta bay pe, si mi no haye, ora mi tin mi otro opcion. Anto resultado ta cu mi haye, dus mi ta mane, ok, si mi ta kies pe, mi ta just bay pe wholeheartedly y kere den dje full, anto mi no ta bay back up. Y por tambe di un generacion di hobennan cu aki ultimamente di proceso mira ta formando nan mes den area di musica, di como entretenimento, bo ta mira cu interes tin nos hobennan y nos tin talento, no? Si, claro. Mi tin e honor di anto mi ta kere cu di nan di nan nos Facebook a come across otro. Mi tin e honor di toca cu Jonathan Cruz na Aruba Dag. Anto cu hopi hopi hende nan hoben di Aruba. Mane Denzel, Jeremy Garcia, Jonathan, Sushaira, entre otro nan cu ta mane cu ta echt aportando algo na e talento hoben di, ja, di nos generacion. Y naturalmente aki bo tin e fase di locual ta etapa mas final di bo inicio di bo estudio. Kico ta bay sucede? So, bo tin un ambicion basta grandi. Si. Hopi grandi, di mas grandi cu mi mes a pone riba mi schouder. E ta bay un anochi hopi hopi bunita. Mi ta bay hasi mi concierto final dia 20 di juni na Arnhem, na un Stadstheater Muses. Y mi ta bay tin un evento di bailamento, tur hende bin baila salsa, bachata, tur cos, bay tin DJ. Y den e programa ey, den evento, tambe tin un ora di cu bay ta mi examen final. Anto den un ora ey mi bay toca cu un banda, cu mi mes a forma, manera rond di 18, 19 muzikante, entre otro cantante nan, trompet nan, trombon, saxofon nan, piano nan, no, sorry, un piano y hopi percusion. Y nos tambe toca pa cantica nan original, cu mi tambe toca pa prome biaha pa publico. Nos tambe toca Latin jazz, clasico nan di salsa, cu nos tur sa y nos tur por enjoy e dia ey. Y tambe den show ey tambe tin bailadonan, mane un show di baile cu tambe pasa durante di music. Cu ta hendenan cu mas era conoci aki na Hulanda, den Watapana Dancehall, di unda nos ta. Y nan ta bay baila den live den music. Y esaki tambe ta tin su reto nan pa surpasa. Claro. Un di nan, un di su mas grandi, ta e budget. Pasobra ora bo hasi concierto nan, afo di school. Bo mes mester zorg pa e locatie, pa tur e production cu mester pasa pa e concierto ey. Dus e budget ta hopi halto, nos ta papiando di pari 1000 euro nan. Y m'a haya subsidie di gobierno y m'a hasi un crowdfunding cu m'a sera pasobra mi ta hopi agradeci cu hende nan a echt support mi. Y ainda ta support e talento, anto nan ta lesa mi historia y nan ta wak cu tin potential y esey nan ke support, anto mi ta hopi agradeci p'esey. Kico bo ta bay haci despues? So, esaki mi no ta kere ta e ultimo pida di bo carera, bo ta bay sigui mas dilanti y mane bo meta bisa, bo tin un prospecto hopi grandi por dilanti. Well, pa despues, esaki ta un mane pa bisa un challenge hopi grandi. Hende nan ta bisa mi no hacié, docente nan ta bisa mi: "Camilo, no haci concierto ey, cu ta mucho grandi." Pero tòg mi ta aseptá challenge anto mi ta bai pa nan. I bijvoorbeeld despues ku mi kaba skol ki mi a tuma un otro challenge ku ta hasi un masters. Mi ta bai hasi un masters na Rotterdam na e departamento di wereldmuziek riba saxofoon tambe. I di nan kiko mas nos por mira di? Di nan bo bo por expect hopi composicionnan propio cu ta bin. Mi ta bay organisa hopi mas evento cu mi ide mi idea y mi goal ta di mi eventonan pa trece hendenan hunto. Hendenan di tur etnicidad cu lo por tin pa nan bin hunto, pa nan bin baila, pa nan bin enjoy, pa nan sinti e cayente di nos cultura, manera bo ta bisa e warmth. I awoki naturalmente hopi biaha bo ta haña hobennan ta den un etapa prácticamente pa fiha nan estudio, i kisas algun ta indeciso, pero e e final ta eigenlijk ku loke abo ta tin tabata perseverancia. I esei kisas ta algo ku bo por kompartí ku e hobennan. Kiko lokual ta fiha nan meta. Exactamente, esei ta un palabra hopi bunita ku bakis, perseverancia. Pasobra si mi por bisa, ya, e hobennan ku tabata kende esaki of ku tin pashon pa muzik, ami no tabata un prodigio whatsoever. Loke loke ama loke ami a logra te awoki tabata hopi hard work. Bo mester pone e oranan aden. Anto si bo si bo gust'é. Bo mester djis bai p'e, djis blindly bai p'e full den deep i no worry, no worry kiko ta bin pasa, bo ta bin wak e resultadonan di bo trabao duro. Aruba esei ta pues Camilo Bastidas kombersando ku nos di 24ora dot com pa dia 20 di yüni na Arnhem na Muziekstadtheater. Aruba ta kompletamente welkom aki na Hulanda pa asina aki presensiá un presentashon úniko. For di Arnhem, na Hulanda. Ami ta Marco Espinosa pa e 24 ora dot com. Nos ta e prome den notisia.